Będzie to kunszczek moich planirowanej do wydania książki. Posłuchajcie. Zimno, gęsto suje mokry śnieg i napoczynają buczeć zyryjne we hucie Kościuszko i hucie Batory. Fajram 3 szychty na dzień. Pierwszej szychty, jak zawsze we werku, po leku wylazują usiotane ludzie, smelcyrze, walcyrze, baniorze i w to tam jeszcze. Walter Kucharczyk, Erich moczy gęba ze Morganu, Antek Pikuli, majster Skwara ze swoim Liplingiem, Hajną Tajwanem, kroczali jak zawsze po szykcie pod flota na jedna lega. No, góra 2, co najwyżej 3, bieru. Co by przed obiadem przeszpluchtać gordziele po procnej szychcie na gorącym. Hopy przybadanie do bakanio. Wszystkie krum Tajwana robili werku jak jej ojce i starzyki. Bo sam we Chorzowie, ale też i we wszystkich pobliskich miastach, jak Świętochlowice, Bytoń, Zobrze, Ruda Śląsko, hopy i całkie ich familie, tajlowali się na tych, którzy robili we werku i na tych, którzy bakali na grubie. Dydżyż na isto we każdej familii na zicher musiał być jakiś ich Bergmund, albo Huciosz, albo i łobie te zorty ludzi łos. I chociaż pogoda poradziła, ale się kiedy złośliwi całki dzień, dzisiaj chłopy szli ze srogą uciechą na te piwo. A było się ze czego radować. Wczoraj we tych wszystkich świętych to było był srogi, ważny szpil. Ruch Chorzów, ten czas jeszcze Unia Chorzów, gościła na swoim szpilplacu przy Długich we Hajdukach fest wywołany Gesellschaft Fußballorzy ze Dynama Kijów, któremu wklupała aż 5-0. Wszystkie mieli jeszcze w oczach we pamięci 2 tory strzelone bez Gerarda Cieślika i też gryfniste tory Pola, Suszczyka i Alszera. Za 3 lata ten sam Gerard Cieślik już na stadionie śląskim strzeli 2 gryfniste tory, chyba najszykowniejsze w jego karierze, srogiej legendzie ruskiego futbalu, 2 lata moczy młodsia Jaszynowi, ale o tym te hopy jeszcze nie wiedzieli. Pod Wilco zbakane do imentu hopy obsztalowali Poladze, znaczy się po zajdlu, piwa i po secie. I chociaż net wszystkie hopy we Chorzowie zawsze się tajlowali na kibiców ruchu i AKS-u i cięgiem skulitego była zwada, tak dzisiaj wszystkie zgodliwie rządzili ino o tym, jak to nasze chłopcy wybili ruskim futbalokom ten futbal z głowy. Ale też szło ci to spomiarkować, że na ostatek tak będzie jak zawdy najsrogsza dyskusją o futbal szpirerach, o naszych tamtejszych chorzowskich futbalokach. Do wszystkich gwiazdom napoczynął być wtedy Gerard Cieślik. Ale do starszych bardziej geldowo-chorzowskich futbalok 11 lat od Gerata starszy Ernst Wilimowski, który są łosia godą i że jest górnoślązokiem, chociaż grał i we reprezentacji Polski i Niemiec. Był też pośród tych wszystkich najbardziej wywołanych i 4 lata starszego od Cieślika Theo Wieczorek, chowanek KS Bytków, futbalspieler Germanii Königshütte i zaroski po wojnie AKS-u Chorzów. Kiedy ale trafił przy piwie Walter ze Erichem, to musiało dojść do spierki o ruch i o AKS Chorzów. Zawdy szło o to, wtory śnieg tak naisto napoczną era futbalu we Chorzowie. Bezmać ruch Chorzów sprawili genau 20 kwietnia 1920 roku, to był Geburtstag Adolfa, we dawniejszej Bismarck-Hity Hajdukach. Już za AKS-ie idzie przeczyta, że jego kolebką był plac kole kościoła świętego Józefa na Pniakach, we dzisiejszym Chorzowie II, przy zbiegu Humerajstrasse i Pudlerstrasse, teraz i Karola Miarki i Pudlerski, naprotiv domów magistrackich. A napoczął się to wszystko, kiedy 22 sierpnia 1910 roku na plac przy kościele świętego Józefa na Pniakach przyszło kielanostu chłopców z erichtyczną kulą, taką jeszcze żółtą sznurowaną węgierką i powołało do życia pierwszy w Königshütte futbalklub, w którym mianował się w ten czas Verein für Rasensporte, to znaczy Towarzystwo do Gier Sportowych na Trawie, a założycielem, pierwszym prezesem, trenerem i ku temu jeszcze też i futbalorzem we jednym był właściciel sznurowanej węgierki, rodzony Cezarok, ale po ojcu Italiok, Kurt Pallavicini. Nie fanzol Tajwan i że to było na Pniakach. To przeca od zawdy byli pnioki i tela, łozjargał się majster Skwara. Tam, pnioki albo pniaki. Przecież to ganz egal, wszystko po jednych pieniądzach, prawda? To nie ma ganz egal, przytuplował Paulkowi Walter Kucharczyk, bo do samtejszych ryktycznych Ślązoków, pnioków, a nie jakichś tam ptoków albo krzoków, tak jak ty, Tajwan, to ta nasza dzielnica od zawdy, na zawdy to będą pnioki i ino pnioki. Chorzowego oburzałem się we scenie, szprajcują się, kiej na ta dzielnica godo się pniaki. Ale tak po prostu
wprawdzie pierwotne miano tej kolonii, w które wandlowało się od tamesznego wyrębowiska, od ostawionych wezieni pnioków, to byli zapisane we magistrackich papiurach pniaki. Miano te zninogła przyjęło śląski charakter i tak we świadomości mieszkańców funguje do dzisiaj jako pnioki. A to wszystko było już zaś genau skuplowane ze założeniem i rozwojem królewskiej huty z śródmieścia dzisiejszego Chorzowa. Jeszcze we XVIII wieku większością tego obszaru tej domeny zajmali srogie lasy, które ciągli się od rzeki Rawy bez mała do Logiewnik i Chropaczowa. Wzniesienia gruniczki byli pokryte lasami sośnicowymi, świerckowymi, a obniżenia tam hajterowskie są te pnioki, Świętochowicko-Ligota górniczo, Szarlociniec i Pierwerszo Erzmanswil lasami dębowymi. Na wyżnięcie tej Dąbrowy wpłynęła wojna o wyzwolenie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej w lata 1775-1783. Tego by nie pokopiło balisto amerykańskich stoloży. Z kuli tej wojny Europa została odetnięta od dostawów drzewa na szyfowe maszty z angielskich kolonii w Ameryce. Hamburskie i szczecińskie wyrfty, stocznie odbierali się to w latach 80. XVIII wieku na Górnym Śląsku, kaj poradzili się lajsnąć każdy rok kielanoście tysięcy dębów, beztuż też na ostatek tych 80. lat większością samtejszych strumów byli sośnicowe, świerckowe, brzyskowe lasy, a na całkiem obszarze teraźniejszego Chorzowa i okolic pozostałością po pierwszych dębinach ostali się ino miejscowe miana takie jak Dąbie, Świętochlowicko-Dąbrowa, albo ganz einfach Dąb. Kiedy tak kuchnąć fest do zadku, trzeba by sam napocząć jeszcze o taki ci wsi Chorzów, kolekiery już we XVI wieku fedrowali mocka rudy szczebła, blaju i rudy żelazła. W 1787 roku żołci tam ksiądz Ludwik Bojarski, który blank ci mądrze wypokopił, co sam na takich, jak to wtęczo zmianowali, wzgórzach chorzowskich, są srogie lyce, tłuste pokłady wąglo. Erbnął on urzędowe nadanie, darowisko i postawił sam tukej pierwszo gruba Fürstin Hedwig, kiedy oni skorzy przyflostrowali do Königsgrube, znaczy do gruby król, zrychtowany, bez teraz już festelnie wywołanego, Friedricha Wilhelma Grafa von Reden. Urodził się ten Friedrich Wilhelm we Hameln, we Dolnej Saksonii. We familii o starucznych tradycjach grupskich. Ruberzami byli jego ujek Klaus Friedrich, jego kuzyn Friedrich Otto Burchard i to ten razinku ujek Klaus uzdał o bergmońskim wybildowaniu młodego Friedricha Wilhelma von Redena. A jak się nie skorzy wykazało, był ci to chłop, który tak naisto sprawił, co sam te gruby i werki wyrychtowali. Trzeba jeszcze dopowiedzieć, że Chorzów to była ci wtęczość już srogo wieś pomiędzy Bytkowym, Dębem, Zołężem, Maciekowicami, Świętochlowicami i Chropaczowym. Deczko nie skorzy, bo we 1802 roku zrychtowali pierwszy srogi piec z niemiecka Der Hochhofen i startła robota we tym nowym werku we Königshütte, znaczy się we tej królewskiej hucie. Jeszcze ta kole 1798 roku Prusoki lajsli się całkiem 18 morgów ziemi ze górnych Logiewnik i 12 morgów ze wsi Chorzów, co by tam już zaś zrychtować ten blank nowy werk, który za Fryderyka Wilhelma III mianowali ci Królewsko Huta kole Chorzowa. Rozporządzenie ze maja 27 maja 1799 roku jest tak naisto historycznym początkiem miasta. Coraz więcej było hajerów na grubach i smelcyrzy we werku. Stawiajcie się, roztomajte, jak to kiedyś godale kolonie, we których wszystko mogli mieszkać. Po pierwszej takiej kolonii Königshütte napoczli budowa od 8 chałupów postawionych w 1798 roku przy dzisiejszej ulicy Kalidego. Byli jeszcze niskorzy Charlottenhof i Erzmanwil. Królewska huta fungowała już od 1802 roku i trzeba było dla wszystkich huciorzy postawić nowe chałupy, co by ludzie mieli kaj mieszkać. Gotki o tym, co by na granicy dwóch miast, Świętochlowic i tego Chorzowa, zrychtować nową osadę, trwały kajsik od 1830 roku ze ówczesnym właścicielem Świętochlowic, grofem Karlem Lazarusem Henkel von Donensmarkiem.
Ten grof Henkel von Wronesmark przynależał do jednej ze najznamienitszych śląskich familii. Wyharendował 25 zidlerów, kole 140 morgów, a miano Pniochy dla tej kolonii wzięto się od wyrębowiska i od ostawionych we ziemi Pnioków. Druga, bez te pierwsze Pnioki wiedła śladem nieskorzejszej ulicy Świętego Józefa, a sam Zidlung był podany do tych, które skorzej zrychtowali, znaczy się Świętochlowickiej Ligoty Górniczej i Szarlocińca. Do 1841 roku dzielnica Pniaki przynależała jeszcze do gminy Świętochlowice i aże do 1868 roku, kiedy te Pniaki przypisali do Królewskiej Huty, była ona samodzielną dzielnicą. Miały ci te Pnioki swój herb ze świętą Barborką we koronie na głowie, ze kielichem i hostyją przed nią. Ta kolonia zrychtowali w latach 1836-38 na tym leśnym Pniokowisku, od którego też przyjęło się miano gminy Pniaki. Pośrodek tej gminy, która miała w 1840 roku już bez 20 chałupów, mieszkało tam 250 ludzi między współczesnymi ulicoma Opolską i Mariańską, a był to jakoś choćby przy dzisiejszej ulicy Józefa. Pośrodek. Godali też jeszcze na ta całko dziedzina między Mariańską a dzisiejszą ulicą Janasa, tak gryfnie, choć z niemiecka Mittel Logewniker Pniaki. Każde miasto, każda gmina, każda dziedzina funguje zawsze kolej jej fary, jej kościoła i to można teroski barzy jeszcze jak 100 albo 200 lat temu nazad. Tak było i w ten czas. No i przodzi w tej królewskiej hucie wystawili kościół wanielicki świętej Elżbiety, ale też mało wiele nie skorzystał już kościół Barborka, do którego przynależeli wszystkie te osady, które nie skorzy poskładali w jedno miasto. Byli to osada Królewsko Huta, Kolenie Brzezie, Erdmanswil, Lipiny, Dolne i Wierchne Hajduki, Wierchnie i Dolne Logiewniki, Pniaki i Niomiarki, Szarlociniec i Świętochlowice. Było ci tego mocka zatela jeden kapelunek, radca Paweł Lukaszczyk, medikował, co by wystawić jakiś nowy, inszy kościół. Medikował, a że w 1902 roku lajsnęli się tameszne ludzie od jednego ci samtejszego bambra Franciszka Kocury za całkę 60 000 marek, 2 hektary gruntu do kupy ze 1 hektarem erbniętym od Laura Huckiego Towarzystwa Akcyjnego. Już ci też zarostki napoczli stawiać się nowy kościół. Dalszy poszło już wszystko wartko. 16 października 1904 roku wmurowali ten kamień węgielny, a w 1907 kościół był już pewny. Na ostatek trzeba się dopowiedzieć, że Pniochy to nie była dziedzina, kaj by byli jakieś urzędy, ale było pora cygielni, jako jedna Jana Kleci albo panoczka Flacka, który fundu samtejszym ludziom Pniokowsko panienka i szachta Maria Gruby Król, na którego zawdy go dali u nos Maryna. Takim też knifem jedne ze tradycyjnych mianów Pniaki, Pnioki przetrwało do dzisiaj we świadomości chorzowioku. Eugen z Pnioków.